Aphrangsi nelitum, nanglitum media korte atum aphan nangchopha ateng pen, nanglitum apor ateng pen ladak an nangkahumri lapen kevang apot nanglitum aphan aphrangsi akero parlo. Si ladak pini nelitum labangso press meet kepha nangkok alamthe abangke lahenlo. Ladak Manja along hithi pdek along tulak kechobiji aphan, mane dukan nelitum kechobiji aphan ladak adim, adim choi adim theklong si nelitum kimranglo. Sitame non la kimrangdet aphi abangke ladak ilitum emethang amonit mate ilitum akhei lo, alangli Sosikanta Timung, DRDA along project director Diphu along. Alangli abang pen ladak kimrang longle pusi alangli nangther nanghok ason lo, lam kangtang pensi ladak ningje tekanglo. Lasi la-an aningkan pen, ningkan ko-an pen neli ta ladak laso alongle along lason akhali si dolo. Sitame non la khali la Jekuling Englengpi lapen Babu Engleng alanglitum la kereng-i avarsai kave pen ajok alanglitum la varsai kechuri kereng-iji aphan pu la dukan aso asa kechobiji pu labangso kechokim along alangli non apor kepasiksak dun abangke chijinso meme lapen therak meme alam. Laso alongle ke lake alangli longle ta kali. Lake PWD alongle. La non damput laso atovar la Pokali pen angbong chitim pen PWD alongle ke 70 meter an la, hala angbong pen lapu an punji, labangso 70 meter arlo an kekuri ke lake PWD alongle lo. Lake aron amatsi dolo. Lasi, laso PWD alongle along, non la alanglitum abang laso akulat asap o kechobi dunji aphan kabor-i along kepasiksak dun lasi, laso abangke alangli sitame lapuson abangke pasiksak sedet te, pasiksak sedet ra alangli ilitum akhei lahai kulat lapen la aso business aso asa kechobi dun, kechari lo pu alangli theklong pen matha pen alangli ta kerap dun thusi kenangji apotlo. Sitame non abangke Manja Police Station along OC alangliphan sitame ladak boita hini an la Babu Engleng lapen la Jekolin Englengpi aphan laso ahem kepapri toi aphan na, aphan nangketoi alamthe nangpathan toi boita hini vang-etlo. Lasi lahaihui abangke emethang akhei atum lahai dukan pen ne kechobi, kechojor chelang, kacharli dun, kar-i along ke patikum dunde te mesenji pusi dun. Alangliphan sitame non press meet, press media ateng lo ni chuni ri. Lapen pachinilo. Lapen jongsi PWD alongle along jongsi la Babu Engleng lapen la Jekolin Englengpi atum ladak dukan mate kulat chobi dun longle pulo tangte la RVRA Manja kedam RVRA lapen hapu Dimapur Road RVRA lapen lapu la Diphu nat kedam atovar RVRA sob PWD alongle si Bihari Bangali bang akhei atum an akim thiplo. Ante la, halatum aphan abang thana puthekthe la itum amonit la banghini atum la dukan achicho, kulat achicho kechobi along anta aning esudun pen kepasiksak dun. Lasi laso abangke alangli ta chokchepiklo lapen alangli sitame laso abangke klemkledet te pusi neli nanglitum press meet hoi pen neli choningrilo. Dolongle pulo tangte dolongledet pulote nanglitum pini nanglitum aphan pi lapuson. Labangso alam abangke ladak dolongle pu abangke alangli ta nangpuji arai ave. Athema lake PWD alongle kadokave dak akhei tin ta ladak dukan kechokim dolo, akhei tin ta PWD alongle si dukan kechobi saidelo. Apotsi ladak la non ikim tanglo, la non ahem dak ketangpo, lasi laso adim abang pen abangke thur thekthelo lapen la sake dukan non kim tangdetlo apotsi Laso dukan abangke bipin khangjangpo lapen free thekthelo lake. Athe khorcha sitame dampiklo. Apotsi labangke nelitum free thekthelo. Tangte nanglitum aphan la Timung Sangho pen apasik sakdundet aphi nanglitum town committee along damlo ma laso aputhak chingki dai aphan? Town committee along nelitum damdelang. Damdelang sitame nelitum kedamji aphan abangke kachesik dolo lapen alanglitum aphan kethan mek sitame nelitum dolo. Kan apot ladak alongle adim khali. An ko-an aningkan pen ita ladak khali. Apotsi kimrang sitame thangtheji bon. Town committee atum sitame thang alam ta kepasiksak alam avedet. Apotsi thangtheji bon pu amatsi kimrang lo sitame non alam klangrok apot town committee along sitame nelitum pale. Nelitum do hap ko pulak chuji chom along ke alam dam thang do. Lasi neli ke la total coordination lapen la CSA atum aphan anta kachiningri-lo. Nelitum akhei amonit akesung along ke nanglitum tame nang adap dun si kene pulo. Pen laso along nelitum methang along, methang adim ke methang si klem nangpo. Lapen komat, konat na ma PWD along ta longle akhali ong si do konte mane korte ingjir sing tame. Tame kular ani chuking korte solo along tame rap nangpo. Lasi neli abangke neliphan ahok kana kona nang. Neliphan kana ke bata hin lo. Kana kona first time nelitum lo. Sir, nelitum lake mane arong de arong lake kindang kali, pamane hem arong lake kindang kali. Lasi laso apot ke nanglitum ingjir. PWD along le kali nakalang ma, kali tha. Amatsi hala sar na, ana, hala sar ta pulo, to inquiry pulo, dan inquiry lo. Ke pini ako bang pulo. Amatsi, ho angkong kan order. Bilang apa kena? Lama, lasi PWD along le pu anuttin la chinilo. La-an along le pen jongsi nelitum Karbi atum si longle bo ta herak herak ni. Tinso to ni. Di kali ma. Thang along si, thang ati no. Herak tinso ni. Nane Bengali Bihari atum ke bangpo thangtam si na. Nane Bihar pe, nane Bengali pe si na. Sana alangtum abang ke dim plong pe. Di, ilitum a-Karbi arat atum si. Dim plong pe, lapen kulat ta padolong. Tame nelitum methang local. Manja nelitum local amonit ke, kulat ke suki non ta, langsung lang gitu. Lasi neli Sosikanta akai aphan choningrilo. Nangli nelitum keklem kedam along ke nangpasiksak un tu ini. Ako jongsi nangli nangpasiksak dunji pulo tangte nangli nelitum aphan dak tadi, bang aki teman ta la ingthur ya nangli. Ako nangli jongsi la ingthur ya, pulo tangte nelitum aphan nangpasiksak dunji. Alam nangti. Athema nelitum Karbi an aphan chahai unchot akam ke majok kethe ke ding aklemji. Nelitum ta keleng nai atovar keklem unchot. Nangli hem nangli rele nelitum nangkepli kali. Nelitum footpath along si kulat kechokim la along ke nangli nangpasiksak unchot kimi. Ako jongsi nangli jongsi la sono chidanun bom chidan bom te lake nangli kamatha thekthenei abang lo putin ding nangkok. Di. Athe inut officer. Inut project director. Project director. Laso amonit jongsi komane footpath, komane ari toljang kachokim jongsi kachibohong dun aphong aphong pote nangli muphang si chikra nang. Ke hisap dam lo pote non ke abang kin sitame chinilo, hormu sitame ator so dak. Nelitum jongsi dak kim longle free nangji pote lake nelitum chot kalilo la nelitum adung arai Bangali Bihari atum kado, oh, non la nelitum adung sitame laso thakthak lo. Alanglitum sitame ningkan ko-an ne pen ke lapuson alanglitum ta dokan si dobomlo. Seta halatum aphan ke pasiksak so lapen alanglitum sitame bhara ta pidun nangne, alangli non het kekim ta do, ningkan isi aphrang kekim ta do. Sitame halatum aphan ta jat ta pupe kekim ahut ta pasiksak dunde, bhara ta pinangne. Si nelitum ta lason thakthak si methang adim apotsi nelitum ta chokim longji bon pusi nelitum ta chenglo. Non nelitum kecheng ahut abang ke nelitum aphan abang ke kim longle pusi nangpudo. Si labangso aphuthak abang ke neli sitame ningduklo.